Son Bertol, ei, Bertol de Micel, tlo son nassù sun Pian, a Ciampedel, alò ulache se pea via per jì sun Duron y vie n Gherdëina. A pe, se sà bën. Ah, Pian l'é n post cis bel, a soladif, bel aut y tel acort. Y te n sënte amen ti ies subito tel bosch. Da Pian vëides ju presc duta la val. Son nassù alò. L'era daisciuda, via per de oril. Y n chel ann i pré iera za bel y bon verc, cun za la mirandoles che butea. Laore per l comun general de fascia, y vignie esciuda fae damat coi fantolins de la scolines, coi bec y coi tosec de la scoles. L'é fadia, vedede, jì te duta la scoles de fascia. Suter, resuner, scriver, via pura, canche vëide chisc picui y chësta picoles, son cuntënt y devënte subito aiegher. Ah, me desmentiee de ve dì che, seben nce son amò picol, son pa nce studià. Son za maester de ladin, ei, ei. Son jit a studier te la scola de Ladinopolis, ulache é miurà mi lengaz, y ulache, dodo 3 ieni de scola, i me à preferì la laurea de magister ladin per fantolins, bec y scribachins. Coscita posse ster scialdi apè de voitres y fer damat y fasan pruer cun spas a resuner y scriver per ladin sun sta gran tabela che é dedant. Scrivé, scrivé, resunà n bel ladin, che coscita podon se ntener miec y dir su parola gustegoles, velcouta strambes y da grigner, ma che ne fej ster duc adum. Donca, ci gon duc adum. Viva la esciuda, viva Bertol, viva l ladin!